Onere Jumatatu chitariki isano nemo mwatinyu mutangane mwaka w'ekiri 2025 mwanje muriganeri neri tukorita aborokiwa b'ekisukuru andake roso baigora chikuru eriko chaka etamya be niyo mwaka yega w'ekiri 2025 mwanje murigira ninkagerete birikwa ose birikwa irengerete kuikera abana kera chinga kira abana baikoire skuru ngaite nganya sayo kwanjire na kwabikiranire ekionga chinsa ikomya senchira yowengi nchenga treni nyabuga kurense manyerere etore nere Wilson Makori studio ya kabere yokwena kya chibichana Mario ingo kira chira senchira yowekiranu Kevin Ongeri boigo mwancho muri ngo kogane ngo kumanyanga na bwoko bwatya ekionga gosemero bere ya Getembe TV asimetanda yitege jamii buna Getembe TV and Getembe FM boigo zuku notore ase channel number 33 kabana ncho ikomoye kumanyanga na reri ainekiwe. Gachinsa ikombe toko chakane ngana yogo ichanya croase county ya Nyamira abo asomosa chabwe emyaka ya igato asamareta Elijah Ogeto anyorekana gasirete obo ogima waye asenchira yobotutukano wekeraboni geto komanywa buna abanyanyimbo croase getaseni Nyamira nigo bachakiri obo tukere komanyanga ningikere ogosira kumosa choyoga nabo igo gokwana nigetaseni kega nigo omogambi bwe location ya Busamaro chache Evans aboriri abanyanyi abasaye korikerere bya obotumiki webenyowa ono mambia enseye monigo nanyore simi korutinga echiro noyo mo base abantu babwate business ya sechiro bagonte binga umuntu narotokire gaigange echiro angene stage na inde ni gakorokwa Elisha Ogeto Ongechi ni garuete kenyoro kya gesero ange no bisiane maate ainde no muntu obuone bono na incheti nakora kende na imoka chitagekechwa cyarenge saa 1:30 na chicha pakatinga ekene na enekia ende kere nakora inikwa yari gochime na ruare to burwaire bwa TB na ende nonye urwarete ngenje kabireyo na ende ngosibare igorende nkonyorare ganto gakosiba bono ogosira kwaye bono postmortem nere rorokie buna na kiasira Abaigo mwancho morigiria kerega tiye skuru anene mono chegora ritkuria rero gochaka itamu ya kabere nigo igatia bari mwa banene kuro skuru besokire na gokwanera omorobere OCPC asebono bairaniria serikali mbia mono gwikirania chira barirete anene mono kwenana ebitabu naboigo kwagacha ebirasi bya CBC erio gochaka bene amasomo bakwana nigetasine kiga nigo igatia bari mwa baborire abaibori gotoma abana babo gochichi skuru na gochaka itamu entangani James Mitunda mwalimu wa maneno school ya Kisi Comprehensive School asi tukulia leo tukulia school abana betu bonse bakire abari betu nje bakire bonse ande tuwage serikali bila mono ase grade 9 njato ibasi bine awale tubia egypt ase botwa betu abana betu basoire ase nje za ko mwaka ande bila mono ase serikali ase njato ibitabu ya grade 9 abana betu ba binyorire. Today, we are going to distribute the dance for the start of the year. We are going to go to the Buya, about the ones who are here, about the ones who are here, and we are going to go here. Nasema asante kwa Mungu. Kwa Steve Maraga ni debut ya Kisi Comprehensive School. Lero na boto ogete kegera ndore na bafanyikazi bale school endagira basiga abana bakolera ntiga abana no bale
ase school na balinga soma kwa 2024 egento yuko tubanyita ase system lero n'amatokeo y'abana bakwate grade 6 bawe da grade 7 na serikali yatebete utaresta na bamatokeo akotuma waje ase photo download tutakira wajimambiga to baya matokeo abo na barabu baite school grade 7 baje school. Peter Moset, mwalimu wa junior secondary Kisii Comprehensive. Toko gete sana aso mwaka oyo mwaka tubwate grade 9 for the first time and we are ready to serve. And to vitabu government ya Kolirevia ya toile vitabu in place one gasi nintu gasi ntole ready konyakora already the timetable is out na mtu achakire base grasi. So we thank the government, we are soldiering on nande ntokole gasi ne government ira atake nande mne silaba mwanje murigerera na kechi skuru chigoro rero igati chikuru nigo chiachaka amatemu korase county ya Nyamira eskuru ya Nyamwitreko Comprehensive egotoke wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango nigo amasomo achaka ase skuru ya somo mwalimu monene Musubati Eunice Momanyi ainekeria abaibori una amasomo nachaka na batome abana gochi ase chikuru. Eritrea kwa Madam Eunice Momanyi, mwalimu manene Nyamwitreko Comprehensive School. Ituporia lero tarehe 6 January 2025 twegwire school bya abana baitu bakire bya abarimu bakire bya twachakira amasomo iyo tutwatorocheka bakomuna abayuru baitu bakorera uchumi akomo bakire nambe bagatera bagati uniform bagati nanyene bintu byatakaye bya abana basic needs lakini twabatabiri nakira abana bacu n'abaribo turachakira school ekyara abana tutagatuchaka tugendere n'amasomo tokubori bari batanyara gocha bosesenje batekeranye kanu bosekende twabatabiri twabariranire bacu school n'abana baribo turagendera and you count from the last digit whereby you start with the last one is holy numbers. Then under these holy numbers, we will just look at Omwanche murigiria tutigarite enseme yo yichisemi buninchira ya moyo gosikia chisemi bose naboigo kokonya abana baito nigo omoturete Francis Onsongo bwekinyoro kya Nyandemi egotoka Nyamira aboliri abayiboli amana abalimu boigo nabarakiwa kobwaterana erio gosikia chisemi bose nabadoro jengandu bwate challenge jinyingi muna abayiboli abana lero mbayibole school abana ndina abayiboli yotagete abana basoye school basome kero basomire tojo koraki na indu ubuna bwoji funya weto ngabana kwa school kwegana indu manye ngabayiboli na indu inere gasi ya bayiboli ndotagete korra abana bayi koyole school bayi ke school ande bayirana totagete abayiboli torue bintu biribire ni teti necessary muna ebitabu nini abana kuba basoye school tumenga abana odwa tumungo je school abana basome ndutoe abalimu isi waki mbago nyabaseri abana egera abana baitu basome eri akabere nduroje ngamatemu jale kuyu matemu jale osoka aya KSCC ndoka gere tenge wiki ye bono tujage tamatemu na barasoke na indunto okuno gosemerwa itunga abana twabegete school ine erenjire na baro baji gofuna bana baete abana bagenda ji university egere na indua una abayibuli twetogeri
Chingaki aboroki wabaigora cheskuru nigo igitasini geito gwetera abasaki batara chinsemo ao erio komanyanga cheskuru china kichegora goikase bunge akituchache south nigo muri kito dipo nasanya atara sasanga na abaibori amana barimu weskuru koro bunge yo asebono abaibori bacha bwasio kuna goteba ngagoikira boniga tibara manya kosetira tibara bwata obuya bwa CBC. Mimi naitwa Joel Mwalao Chola. Mimi ni fundi wa kushona, niko na duka hapa Musocho Riotoigo. Tunashonea watoto uniform. Tena mimi ni former MCA West Kasipul Ward, Homa Bay County. Ningependa kuongea juu ya masomo ya saa hii CBC. Wazazi hawajaelewa vile hii mfumo wa CBC inaendelea, sababu saa hii wanaona watoto wanaenda grade 9. Na ukienda mashule zingine baada kuna darasa hata moja yenye watoto wataendea. Sasa wazazi wako na changamoto hii mfumo. Ile kitu ningependa kuadvise serikali, wakitaka kufanya jambo at least waipe muda ndio wafanye. CBC ni elina etobate maybe on full subjects. There are almost 14 subjects. Now out of the 14 subjects, we don't have enough teachers also on these 14 subjects. So it's for the government, for current government, to make sure we have enough teachers. Because CBC is full of practicals. Nabaigo togo chigokorera kurwa senseme yo yechisemi nigo umwaziri w'echisemi Muske Julius Migosi Ogambo atarira chinsemo ao erio korotota emeroberio ya sekta yechisemi yabekete erigo ikerania omoroberio CBC kaukwana imiaka jado nigo Muske Ogamba teba nige serikali irachikwenekya na korotota emeroberio yo. Mwancho moregereria yomona yenda mange ntochiko ko yaretera SMS ikionga chinsa ibere na chinsa inye chobutko bwarero inche amuno yominto Clinton Ondigi inche ngathire nyabuga kurwa sensemeri yebimanyerero etwarenge nele Wilson Makoria oyone kechipicha na marigingo gerachira senchira yobwekirano Kevin Ngeri bye bye tomerane chinsa ibere. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Welcome to Timiza School.